jaˇ leh g'a nuˇ chehˇ htaˇ, tuꞈ hkanˍ leh dawˇ haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, paˍ lo dawˇ laˇ tuˬ ngaˬ dawˇ law chehˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ dawˇ law chehˇ ve, hk'aw hk'oˆ Shiˍ shehˍ hk'aˇ shu nawˬ htaꞈ caˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ chiˇ baˬ. Ngaˬ bon hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve yawˇ ehˉ daꞈ ve awˬ meh yoˬ. Chi teˇ chiˉ kaꞈ gaˬ peuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui teˇ chiˉ maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve, gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ caˇ laiˉ maˇ awˬ ta ha lehˬ a k'a ve hk'aw lo laꞈ sheh cheꞈ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ tuˬ awˬ pon maˇ maw maw k'o, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ kaꞈ te la ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve teˇ hk'awꞈ chi ngaˬ hui hkeꞈ ngaˇ ca cawˇ la ve yoˬ. Awˬ vuiˬ yuˬ leh kanˉ te tuˬ ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui hkeꞈ ngaˇ bon pawehˇ lonˉ te tuˬ ve le. Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ hkeꞈ ngaˇ awˬ hk'aw te tuˬ ve awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a gaˬ lawˬ daꞈ. Bon pawehˇ lonˉ hk'a k'ai dawˇ ve chaw le, awˬ moˍ yaˇ kaꞈ awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Bon pawehˇ lonˉ hk'a k'ai dawˇ ve chaw, hpawˇ laꞈ geh awˬ meh keu laˇ sheˍ le. Hpawˇ laꞈ geh awˬ meh keu laˇ sheˍ. Bon pawehˇ lonˉ hk'a k'ai dawˇ ve chaw le, hpawˇ laꞈ teˇ hkui k'o, ngaˬ hui ceˇ caˬ le hpawˇ laꞈ yaˇ paˍ ve yehˬ shehˍ ma le geh awˬ meh ca keu laˇ sheˍ le. Chi teˇ shaˆ taˍ leh awˬ meh keu laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ meh yuˬ gaˇ ve le, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'ai tuˬ ve a shiˍ gaˇ ve pa taw leh, hk'e law k'o bon pawehˇ lonˉ k'ai tuˬ ve dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ ve chaw, hpawˇ laꞈ geh awˬ meh ca keu laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ nawˇ leh bon g'a gaˬ lawˬ daꞈ tuˬ ve ngaˬ hui Sawˉlaꞈ le, Sawˉlaꞈ ve yaˇ paˍ Shawˉ shiˉ peuˬ nyiˇ nyi k'o hk'e leh 23 hk'awꞈ biˇ ve awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon g'a gaˬ lawˬ laˇ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le haꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ law k'o hk'e leh a meuꞈ mvuhˇ hpeuꞈ laꞈ paˉ awˇ naꞈ liꞈ hkawehˇ awˬ ti chaw kaˬ lo yehˇ tuˬ ve le. Mvuhˇ hpeuꞈ laꞈ paˉ awˇ naꞈ liꞈ hkawehˇ a caˍ biˇ teˇ yehˬ k'a bon lawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve te tuˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ laꞈ paˉ awˇ naꞈ liꞈ hkawehˇ caˍ biˇ teˇ yehˬ k'a, yehˬ k'a bon lawˬ ve te tuˬ yoˬ ce. Chaw kaˬ lo bon yehˬ le ca pa taw leh teˇ g'aˇ le le haꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ teˇ lo hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Ngaˬ kaꞈ hpu taˇ shiˉ taˇ awˬ lawn shiˍ laˇ tuˬ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hkeꞈ ngaˇ bon pawehˇ te ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ teˇ hpaˇ baꞈ awˬ vuiˬ g'a yuˬ tuˬ ve pa taw, maˇ keu sheˍ ve chaw kaꞈ cawˬ sheˍ law le. Chi pa taw, a shu teˇ g'aˇ leh maˇ keu sheˍ ve law k'o, chi teˇ shiˉ nyi shiˉ awˬ hk'aw vaiˇ chaw ehˉ keu laˇ sheˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ hpaˇ ve awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve pa taw, chi htaꞈ pa taw shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hkui chaw moˍ lonˉ teˇ geh tuˬ huˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ htaˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve law k'o, ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 13 htaꞈ teˇ geh k'a leh chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Mvuhˇ jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ, yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Luˉkaꞈ ka naˆ uiˍ ve 2, ka naˆ ehˉ 14. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. liꞈ htaꞈ teˇ geh g'aw tuˬ ve k'aˉ mvuh liꞈ naˍ baꞈ 430 maˬ. K'aˉ mvuh liꞈ naˍ baꞈ 430. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ. Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ tehꞈ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la leh, awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ nyi. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon yehˬ taˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn jehˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ shehˆ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ geh dawˇ haw daꞈ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ awˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve pa taw, yawˇ geh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ taˇ piˇ tuˬ yoˬ ngaˇ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ hkawꞈ. Ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ suhˍ. Ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ hiˉ. Teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ keunˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ maˍ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve Puˍ Caw Liˇ Shawˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ taˍ ve hk'aw bon lawˬ-a. Co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ caˍ laˇ taw laˇ, uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A shaꞈ teˇ shiˉ shiˍ teˇ yanˇ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ g'awˬ sheh yuˬ laˇ pa taw, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve hk'aw g'a te peuˬ taˉ leh yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ maˇ k'oˆ, teˇ geh choˬ kaꞈ laˬ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ maˇ k'oˆ, gaˬ la taˍ peuˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a henˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˇ g'a muiˬ daꞈ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ hk'a leh g'a chiˇ mvuh kuiˬ lo hk'aw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve hpu hk'a dehꞈ sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo dawˇ taˍ ve aꞈ kehˉ te g'a puiˉ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le, ha lehˬ dawˇ sha ve g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ maˇ gaˬ la ve awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ g'aˇ cawˬ sheˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ nawˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ gawˬ chehˇ ve pa taw, a shu yawˇ ve zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ lo g'a zuhꞈ g'a jehˇ chehˇ ve cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˆ suhˉ yehˬ lo g'a taˆ chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shaꞈ mawˇ jaˇ ve pa taw, laˬ gaˇ kaꞈ laˬ maˇ gaˬ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ mawˬ lawˬ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ geh yawˇ geh teˇ g'aˇ le geh chehˇ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ teˇ hkui teˇ g'aˇ k'ai leh kanˉ g'a te chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ, cawˬ chehˇ ve yoˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo g'a chehˇ htawˇ, yaꞈ nyi lehˬ daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuh nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ, nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Chi ve teˇ ha pa lehˬ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ teˇ hk'awꞈ awˬ pon teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ e tuˬ ve awˬ pon, liꞈ na ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. A shu yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ hk'a g'a leh, mvuhˇmiˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha pon kanˉ te tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ tawˆ la tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ nawˬ nyi a shaˉ k'ai piˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Leuˉ leh lawˬ gaˇ ve Hk'e ve lehˬ, A pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve teˇ ha pa ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hk'aw chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ bon pawehˇ lonˉ te tuˬ ve teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ve bon pawehˇ lonˉ teˇ maˬ g'a te ve awˬ hk'aw lo, awˬ vuiˬ g'a gu chehˇ ve Hkeꞈ ngaˇ ve กรรมการ teˇ ceuˬ caˬ saˍ laꞈ leh teˇ hk'aˇ le le k'awꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le hk'oˆ kaꞈ nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehꞈ piˇ shehˍ hpaw shaˍ-oˬ. Bon pawehˇ lonˉ chi teˇ maˬ htaꞈ k'ai te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ hk'oˆ lo uˉ nyi leh uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ liˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ Htaiˇ liˇ กรรมการ lonˉ, Htaiˇ liˇ kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ ve dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ htehꞈ piˇ ve k'o, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ bon pawehˇ lonˉ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ shu henˇ yuˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ ve mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ hpaw shaˍ-oˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ htehꞈ piˇ shehˍ hpaw shaˍ-oˬ. Heuˬ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. A pa-oˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve hk'aw lo awˬ yuˬ haꞈ pehnˇ ve hk'aw lo teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ na daꞈ leh, bon pawehˇ lonˉ chi teˇ maˬ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ hk'a te hpehꞈ g'a tuˬ awˬ hpaw shaˍ-oˬ. Nawˬ yeˇ kehˇ chehˇ piˇ shehˍ hpaw shaˍ-oˬ. Loˍ gaˇ ve awˬ nu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Sawˉ laˆ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ le, Aˍbaˆ meh ve teˇ g'aˇ yawˇ a shaꞈ 23 hk'awꞈ peuˬ laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ nyiˇ k'o biˇ peuˬ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ chi teˇ hkui maꞈ yaˇ te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le kaꞈ Awˬ pa hui nawˬ sha nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ. Yawˇ maꞈ yaˇ g'a te kuiˬ maꞈ kanˉ g'a henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ piˇ ve hk'aw, yawˇ henˇ peuˬ taˉ leh ha lehˬ a k'a Awˬ pa hui geh k'awꞈ gawˬ la htaˇ hk'a gaˬ nawˬ yawˇ geh chehˇ piˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kanˉ maˇ shuˍ daꞈ ve htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la leh nawˬ htaꞈ teˇ geh g'a chiˇ mvuh chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ shu ceuˬ g'a te pa taw yaꞈ nyi maˇ gaˬ la ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ yanˇ cawˬ ve hk'aw gaˬ la puiˉ tuˬ kaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ nyi k'ai sheh leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve ngaˬ hui shaꞈ lonˉ teˇ g'aˇ gu taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ g'a gaˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui henˇ yuˬ mui na paˍ teˇ g'aˇ le kaꞈ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ tawˇ yuˬ g'a taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ lo nawˬ a loˍ cawˇ nyi hk'aˇ suh ve daꞈ jaˇ ve nawˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ le hk'aw nawˬ g'a hpu sheh k'ai laˇ sheˍ. Cuˇ cawˬ chi teˇ maˬ htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve ngaˬ hui shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ leh กรรมการ teˇ g'aˇ le le awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ nawˬ ve awˬ hpu sheh k'ai piˇ k'o, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ chi aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh k'ai uˉ peunˍ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ piˇ laˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a lawˬ hk'a hkawˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui maˇ lawˬ htaˇ kaꞈ nawˬ shiˍ ve hk'a shuˍ, kuiˬ daꞈ ve hk'e le awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. A menˍ. Bon lawˬ hkawˇ na sheˍ. Bon lawˬ hkawˇ na sheˍ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve chaw, a ciˉ naꞈ laˇ sheˍ. Chi teˇ hkui yuˬ laˬ taˍ ve hpu taˇ taˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ hpu taˇ shaw laˇ tuˬ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ, hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ caˇ laˇ i maˇ hkawˇ yeˬ k'a leh sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. maˇ hk'oˆ chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh caˇ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ leh nyi haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ A pa G'uiˬsha-oˬ. Leuˉ ve k'o kaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve bon htaꞈ g'a k'awꞈ chiˇ mvuh la ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Leuˉ ve k'o kaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ A pa G'uiˬsha-oˬ. Leh teˇ nyi peuˬ teˇ nyi caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve teˇ chi pun teˇ pun kaꞈ nawˬ ve mawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ A pa G'uiˬsha-oˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teh taˍ ve tanˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh nawˬ mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Leuˉ ve k'o kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ caˉ leh nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ tanˇ g'a ve nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ awˬ bon k'awꞈ caˉ leh naꞈ la tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ caˉ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo A pa nawˬ ve laꞈ sheh lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui chaw moˍ lonˉ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve k'aˇ mvuh liꞈ naˍ baꞈ 400, k'aˇ mvuh liꞈ naˍ baꞈ 400. saˍ laˍ lonˉ lo yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo na shaˍ. Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 17 maˬ. Yoˇhanˬ kaˇ naˉ uiˍ ve 17, kaˇ naˉ ehˉ 4. Nawˬ ngaˬ htaꞈ te tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te peuˬ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ tawˆ la piˇ lawˬ peuˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ te tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te peuˬ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ tawˆ la piˇ lawˬ peuˬ. Chi teˇ hkui saˍ laˍ lonˉ a yawˬ laˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ k'a leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve hk'e, ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'a k'a ve awˬ liˇ cawˬ ve hk'e ceh maˇ heˆ le, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la leh G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ, teˇ geh bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a loˍ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca g'aꞈ te chehˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shehˍ pehˍ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu tawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ la tawˇ yaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ kaˇ tcuh gaˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 maˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 maˬ ka naˉ ehˉ 4 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ te tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te peuˬ ve pa taw, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ lehˬ, chi ve teˇ taw chi ve teˇ cawˆ lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le, aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Awˬ pa G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a taw leh g'a mawˬ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Awˬ pa G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon lawˬ hkawˇ tehꞈ kaꞈ k'oˆ a le. Liꞈ hpu chi ve teˇ taw a, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon lawˬ chehˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon lawˬ chehˇ kuiˬ awˬ lawn chi awˬ taw chi ve teˇ taw hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Shehˆ taw hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon lawˬ chehˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw hk'e leh yawˇ awˬ to awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to awˬ pon, yawˇ hpehꞈ chehˇ yawˇ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ lawn yawˇ lawˬ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw k'o hk'e leh, awˬ laꞈ g'awˇ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi bon lawˬ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Shehˆ taw teˇ taw k'o hk'e leh, awˬ laꞈ g'awˇ maˇ heˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ chehˇ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, awˬ g'uˇ suhˍ ve chaw awˬ pon naˉ, maˇ heˆ k'o laˇ awˬ hkawˇ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ chaw awˬ pon teˇ k'oˆ hk'e jaˇ le. Awˬ g'uˇ suhˍ chaw awˬ pon, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon le. Oˇ htaˇ teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ geh chehˇ htaˇ teˇ hkui nawˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ, chaw hpawˇ chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e le ve awˬ pon le, shehˆ taw teˇ taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon lawˬ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon lawˬ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ g'aw nyi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ huiˉ ma chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le, ngaˬ huiˉ ma chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ cawˬ kaˬ lo mawˬ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, chaw yaˇ awˬ hk'aw loˍ ve awˬ ceuˬ, chaw yaˇ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ, G'uiˬsha te laˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui lawˬ ve k'oˆ ma. Teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ law k'o, bon lawˬ ve k'oˆ law k'o, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha geh lawˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi Liꞈ hpu chi ve teˇ taw awˬ hk'aw lo kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon lawˬ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon lawˬ hkawˇ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ loˍ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha geh awˬ lawˬ chehˇ ve ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ ma. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lawˬ chehˇ ve chi ngaˬ hui Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw ngaˬ hui ca g'aw nyi law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi ngaˬ hui ca nyi la law k'o, hk'a tawˍ leh mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ hkawˇ chi ve hk'a peu-eˬ, nyiˇ taw shehˆ taw chi ve hk'a peu-eˬ pehˬ ve chi hk'aˇ suh ngaˬ hui caˇ leh maˇ dawˇ nyi k'ai. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ taw htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ leh yuˬ daꞈ gaˇ ve, hiˉ shiˍ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha haꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ k'oˆ ve, awˬ lawn lonˉ ngaˬ hui teˇ geh tehˬ leh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ le, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ k'oˆ a k'o hk'e leh, ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha mehˆ ve aˬ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw chi hk'e teˇ hpaˍ dawˇ tawˆ la ve le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o, ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ kaꞈ tawˇ yaw daꞈ ve awˬ hk'aw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o tawˇ kaꞈ yaw daꞈ maˇ la laiˬ k'ai ve le. Tawˇ hkawˇ chi ve yaw chehˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ na g'aꞈ nyi g'aꞈ yaw g'aꞈ yuˬ a nyi law k'o hk'e leh, tcuhˉ kuiˬ ca na maˇ g'a le awˬ k'awꞈ k'ai, tuˉ paˍ tuˉ nyi mehˆ kaꞈ tuˉ paˍ tuˉ li le. Oˇ hk'e te yaw daꞈ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw kaꞈ ca dawˇ nyi la puiˉ ve, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui chaw yaˇ-oˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ ca piˇ g'a tuˬ le. Leh G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve aˬ, ngaˬ hui awˬ maˇ uiˍ maˇ mvuh ve, ngaˬ hui kanˇ paˆ cawˬ maˇ ve aˬ, G'uiˬsha kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a k'awꞈ piˇ g'a law k'o leh ngaˬ lehˬ G'uiˬsha kehˉ uiˍ ve yoˬ tehꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ca dawˇ la puiˉ a le maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ chaw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma dawˇ law leh hpanˍ ve le. Chehˇ maˇ taˍ leh laˇ. Maˇ heˆ leh nyi sha tuˬ ve ceh te ve laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ dawˇ leh G'uiˬsha chi hpanˍ ve laˇ. Maˇ heˆ. Chi hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha hpanˍ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teˇ ceuˬ le le chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha haꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ, G'uiˬsha chi yawˇ dawˇ law leh hpanˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ, G'uiˬsha yawˇ dawˇ law leh hpanˍ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha hpanˍ ve teˇ ceuˬ le le chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve teˇ ceuˬ le le chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ ve awˬ miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, nyiˇ ceuˬ ceh cawˬ ve k'oˆ ve le. G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ ve chi nyiˇ ceuˬ ceh cawˬ ve. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh chaw yaˇ leh awˬ hk'e leh Saˍtanˍ, chaw yaˇ leh neˇ, chi ve chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ ceh aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, aˬ ma teˇ hkui ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi la le. G'uiˬsha hpanˍ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ G'uiˬsha yawˇ hpanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw nyiˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ ve. Oˇ ve chi chaw yaˇ leh awˬ hk'e leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ le. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ maˇ te le. Chi ve nyiˇ ceuˬ chi G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ ve. Chi pa taw leh yaꞈ shu htawˇ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'oˆ ve hk'e le le, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ piˇ g'a tuˬ le k'oˆ chehˇ ve chi kaꞈ chi ve hk'aˇ suh kaꞈ ca laˬ puiˉ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ k'o chi hk'e maˇ heˆ aw le. Chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ ce. Hk'e k'o G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'oˆ peuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'oˆ ve chi awˬ g'euˆ hk'e le kaꞈ cawˬ puiˉ ve ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw ca nyi nyi le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve chaw ca nyi maˇ g'a, awˬ meꞈ awˬ hponˇ oˇ ve a k'oˆ ve le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw kaꞈ ca nyi nyi le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 awˬ hk'aw kaꞈ ca nyi nyi. Iˉsaˍyaˆ G'uiˬsha mawˬ ve bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha mawˬ ve, oˇ nyi ma hpehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve, awˬ g'euˆ puˬ jaˇ ve, awˬ g'euˆ ba jaˇ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o hk'e leh awˬ g'euˆ kaꞈ hpehꞈ ve, G'uiˬsha chi kanˇ paˆ kaꞈ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ hpehꞈ ve, leh G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ a ve k'oˆ ve a, oˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve, leh G'uiˬsha ve daꞈ ve awˬ ceuˬ, daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ awˬ maˇ k'oˆ gaˇ le. G'uiˬsha ve daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la laˇ law k'o kaꞈ, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve hk'e, G'uiˬsha ve daꞈ ve awˬ ceuˬ chi kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ a ve chi kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha chi kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ chi kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'oˆ laˇ k'o awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Hk'e k'o hk'e leh, G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ hk'e te piˇ g'a tuˬ le. Chi teˇ hkui hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve tuˉ maˇ shiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e mawˬ le. TikTok hk'aw maˇ heˆ kaꞈ oˇ Facebook hk'aw tawˆ la chehˇ ve mawˬ ve chi awˬ hk'e leh, chi teˇ hkui awˬ hk'eun cawˬ k'oˆ ma le. Daꞈ tcuhˉ kuiˬ a k'o nawˬ aˉ hk'aw hpaw tehꞈ piˇ k'o, puiˉ caˇ k'aw poˬ k'ai laˇ k'o piˇ-oˬ kaꞈ k'oˆ k'o leh, puiˉ caˇ k'aw bawˆ ve oˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ naˆ shiˍ lonˉ bawˆ keu a leh bawˆ poˆ hk'e le yoˬ. Chaw a k'o teꞈ chiˉ maˇ k'awꞈ e le, naˉ hk'e le awˬ to uiˍ jaˇ ve k'o maˇ bawˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e le puiˉ chi heˆ ve k'o, ponˬ k'ai k'oˆ leh piˇ-oˆ kaꞈ hk'e le teˇ hk'e te bawˆ baˬ ve, maˇ g'a ponˬ k'ai hpehꞈ le. Awˬ pa oˇ ve awˬ hk'eun ve geh, puiˉ caˇ k'aw a bawˆ pehˍ tuˬ ve le. Oˇ hk'e le ve te tawˆ la ve k'o, tawˆ la chehˇ a mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maˇ sheˍ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ law k'o lehˬ, hto yehˇ lu diˍ a vaˬ le. Oˇ ve puiˉ caˇ k'aw a ponˬ hpaˍ laˇ k'o, teˇ hk'e te bawˆ ci shiˍ ve k'o ma, mvuhˇ hk'aw lu le, le suhˉ yehˇ te leh bawˆ baˬ shiˍ ve hk'e k'ai shiˍ. Puiˉ caˇ k'aw, a htoꞈ ma le puiˉ caˇ k'aw bawˆ baˬ tuˬ te ve, puiˉ caˇ k'aw chi hk'aw lo la ve chaw chehˇ maˇ pehˍ k'o, suhˍ maˇ mehˍ k'o cheꞈ laˇ ve a, a lo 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 a htoꞈ ma te G'uiˬsha chi puiˉ caˇ k'aw a ca hpaˍ le naˍ. Le, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ bon cawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Ca cheꞈ la leh awˬ suhˍ keu laˇ ve a hpaˍ ve kaꞈ maˇ heˆ. K'awꞈ ca cheꞈ la leh suhˍ chaw tawˆ e tuˬ ve, suhˍ chaw tawˆ e ceh kaꞈ maˇ heˆ. A naˍ k'awꞈ keu laˇ ve, a lo lo a ma te puiˉ caˇ k'aw a ca hpaˍ ve naˍ. G'uiˬsha chi awˬ hk'e ceh kaꞈ dawˇ nyi a g'a ve le k'o, hk'e chaw yaˇ maˇ dawˇ cawˇ ve kaꞈ ca hpaˍ keu laˇ. Puiˉ chaw tiˉ mehˆ, to nuˇ to shaˆ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve k'o, puiˉ chi ve k'oˆ le mehˍ, to jawꞈ g'aꞈ ve, mvuhˇ peuˬ taˆ k'aw suh bvuhˇ keu ve, oˉ k'oˍ mvuhˇ peuˬ taˆ k'aw suh juˆ keu ve, puiˉ chi ve a le. Puiˉ caˇ k'aw teˇ mehˆ, awˬ kaˍ awˬ nu puiˉ bvuhꞈ ma puiˉ a ma g'a k'o cheꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ. Puiˉ caˇ k'aw oˇ ve leh maˇ cheꞈ puiˉ law k'o, puiˉ caˇ k'aw maˇ heˆ. A le a, puiˉ caˇ k'aw oˇ ve leh maˇ cheꞈ puiˉ law k'o, puiˉ caˇ k'aw maˇ heˆ k'o le. Puiˉ bvuhꞈ ma oˇ ve leh maˇ cheꞈ puiˉ law k'o, puiˉ bvuhꞈ ma maˇ heˆ k'o, awˬ lawn k'o G'uiˬsha yawˇ htaꞈ cheꞈ puiˉ tuˬ te hpaˍ ve a le. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ cheꞈ puiˉ tuˬ te hpaˍ leh, vuiˇ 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 k'oˆ leh chaw naˍ paw paˇ te laˇ leh, chi teˇ hk'e cheꞈ keu laˇ k'o kaꞈ, puiˉ caˇ k'aw ve chaw G'uiˬsha dawˇ law ve a, yawˇ kanˉ yawˇ te-oˬ ve k'o, cheꞈ tuˬ ve hpaˍ ve pa taw yawˇ ca cheꞈ laˇ ve maˇ cheꞈ k'o, yawˇ puiˉ caˇ k'aw maˇ heˆ ve yoˬ. G'uiˬsha chi hk'e te hpaˍ ve maˇ heˆ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'awꞈ hk'e le, ngaˬ hui aˉ hk'aw ca chehˇ ve oˇ hk'e ve, chaw hk'aw ca kawˆ ca hkiˉ leh, hpuiˇ ca hu, hpuiˇ ca hu a ve oˇ hk'e teˇ g'aˇ ca cawˬ le. Hpuiˇ chi teˇ pawˆ pawˆ k'awꞈ hk'e le, g'a lawˬ gaˇ laˇ law k'awꞈ hk'e le, mehˆ teuˉ te leh, deˇ kaꞈ maˇ na k'o g'a hteꞈ lawˬ keu ve le. Na bawˬ na kaˉ k'aw chehˇ k'o kaꞈ oˇ hk'e k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui deˇ ve k'o, na bawˬ na kaˉ hpuiˇ chaꞈ hpuiˇ chiˆ chi a ma te lawˬ ve na, maˇ lawˬ k'o hpuiˇ maˇ heˆ k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha yawˇ htaꞈ oˇ hk'e te lawˬ tuˬ hpaˍ ve a pa taw leh, mawˬ a k'o g'a lawˬ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ tawˇ yaw puiˉ law k'o le, ngaˬ hk'e yaw puiˉ law k'o ca k'oˆ daꞈ le, awˬ pa tawˇ yawˇ lehˬ tawˇ yaw puiˉ law k'o, nawˬ hui chaw yaˇ na laˇ tuˬ k'o, nawˬ hui meh a ma te chaw a mawˬ k'o a lawˬ ve le. Le, nawˬ hui meh a ma te chaw a mawˬ k'o a lawˬ ve le. Yawˇ k'o chaw a mawˬ k'o lawˬ gaˇ ve k'o g'a lawˬ ve k'o, hk'e te le tawˇ yaw puiˉ chi hk'e k'oˆ laˇ tuˬ ve le. Nawˬ hui a le, awˬ lawn k'o G'uiˬsha awˬ chi yawˇ oˇ hk'e te hpaˍ ve law. Iˉ chuˇ le, iˉ chuˇ aˉ chuˇ, ngaˬ hui ca te toˇ leh, mvuhˇ ehˉ hpuiˇ ca te toˇ leh, ngaˬ hui ca gaˇ laˇ ve, ngaˬ hui ca naˆ keu leh G'uiˬsha ca htaꞈ laˇ ve, ngaˬ hui deˇ ve po htoˇ po htoˇ iˉ chuˇ chaꞈ iˉ chuˇ chiˇ chi chaw htaꞈ laˇ ve a ma te leh, k'oˆ leh ngaˬ hui deˇ ve k'o, maˇ htaꞈ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha aˉ chuˇ ve iˉ chuˇ ve awˬ htaꞈ tuˬ hpaˍ ve k'o, nawˬ yawˇ cawˬ a kuiˬ ca naˆ keu law k'o lehˬ htaꞈ ve yoˬ. Yawˇ heh puiˉ hk'aw chehˇ leh nawˬ aˉ hk'aw laˬ leh nawˬ yehˬ miˉ hk'aw laˬ leh hk'e ca te cawˬ la ve mehˆ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ heh puiˉ hk'aw cawˬ ve nawˬ oˇ k'ai leh ca naˆ keu ve, nawˬ ca naˆ keu pa taw nawˬ g'a htaꞈ ve, maˇ htaꞈ maˇ hpehꞈ. Yawˇ iˉ chuˇ maˇ htaꞈ k'o yawˇ iˉ chuˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha iˉ chuˇ htaꞈ hpaˍ ve iˉ chuˇ tawˆ la tcuh ve chi awˬ hk'e leh iˉ chuˇ htaꞈ laˇ k'o, oˇ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ hpu awˬ pi Aˍdanˍ Eˇvaˇ co htaˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw G'uiˬsha hkui a ve le. Ngaˬ hui chaw k'ai yaꞈ nyi chaw k'ai ve iˉ chuˇ htaꞈ keu laˇ ve, oˇ venˇbaˆ dawˇ nawˇ la ve oˇ htaˇ ngaˬ hui venˇbaˆ, ngaˬ hui awˬ hpu awˬ pi venˇbaˆ te yaˇ pa taw leh yaꞈ nyi chi ngaˬ hui htaꞈ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ naˬ tuˬ awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha te laˇ law k'oˆ leh, dawˇ nawˇ la tuˬ awˬ pon iˉ chuˇ ve cawˬ leh ngaˬ hui htaꞈ htaꞈ ve k'o nawˬ ca naˆ keu ve pa taw, yawˇ maˇ htaꞈ law k'o iˉ chuˇ maˇ heˆ, aˉ chuˇ maˇ heˆ. Le yawˇ maˇ htaꞈ law k'o yawˇ G'uiˬsha hpaˍ ve aˉ chuˇ maˇ heˆ. Chi pa taw G'uiˬsha oˇ hk'e te hpaˍ pa taw aˉ chuˇ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ htaꞈ htaꞈ kaꞈ nawˬ beuꞈ tuˬ maˇ loˍ k'o, awˬ lawn k'o G'uiˬsha oˇ hk'e te hpaˍ ve yawˇ oˇ hk'e maˇ htaꞈ k'o maˇ hpehꞈ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui nyi a nyi teˇ htaˇ, G'uiˬsha chi hk'e dawˇ law leh hpaˍ pa taw G'uiˬsha dawˇ law ve hk'e leh awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ g'uiˬ te laˇ k'o, G'uiˬsha chaw awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve k'o tawˆ la. Teˇ ceuˬ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ law sheˍ, ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ k'ehˆ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ shuˍ shaꞈ jaˇ ve, awˬ caˇ yehˬ awˬ hk'aw pfuhˇ g'awˆ kaꞈ k'oˆ le, teˇ hpaˍ k'o piˇ g'awˆ kaꞈ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma pfuhˇ g'awˆ aˬ ma piˇ g'awˆ kaꞈ yaꞈ piˇ loˍ ve, oˇ ve loꞈ la puiˉ jaˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e ca chehˇ lo loꞈ la maˇ sheˍ le, naˆ tsuhˇ tuˉ pehˍ naˆ tsuhˇ tawˆ pehˍ cuˇ pehˍ pawˆ pehˍ kaꞈ peuˬ ehˉ dawˇ g'a mawˬ la k'o teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la ve hk'aˬ hk'e te la naˆ hk'aˬ hk'e te yuˬ pehˍ g'a maˇ peuˬ laˬ puiˉ ve le g'a hteꞈ. A shuˍ shaꞈ ve pfuhˇ g'awˆ chi teˇ g'uiˬ le, mawˇ kaꞈ maˇ g'a teh caˇ k'o, te haˍ ve chaw ehˉ mehˆ pfuhˇ g'awˆ teˇ teˇ hpehꞈ law, piˇ g'awˆ teˇ teˇ hpehꞈ law caˇ tuˬ kaꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui piˇ g'awˆ le. Hk'e nawˇ nyi, pfuhˇ g'awˆ oˇ ve piˇ g'awˆ oˇ ve chi G'uiˬsha yawˇ htaꞈ oˇ hk'e te toˇ leh oˇ hk'e te g'awˆ caˇ tuˬ yawˇ htaꞈ hpaˍ ve. Yawˇ leh awˬ nawˬ caˇ tuˬ tehꞈ piˇ kaꞈ maˇ ca caˇ la leh yawˇ hk'aˇ yawˇ oˇ suhˉ cehˬ suhˉ ca lo toˇ chehˇ law k'o, pfuhˇ g'awˆ G'uiˬsha hpaˍ ve oˇ hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ oˇ hk'e te hpanˍ leh yawˇ ca g'aw leh, chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha hpanˍ ve, G'uiˬsha dawˇ law ve hk'e le yawˇ te laˇ law k'o, G'uiˬsha chi awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve k'o, nawˬ nyi ha nyi suhˉ ve tiꞈ leh, oˇ suhˉ ve chi daꞈ jaˇ, po htoˇ chi yaꞈ nyi cawˬ g'uˇ suhˍ te ve le, cawˬ heh te daꞈ maˇ heˆ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ suhˉ ve te hpanˍ leh daꞈ tcuh ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ nyi laˇ lo daꞈ jaˇ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha chi awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve k'o, suhˉ ve chi yawˇ veˆ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ suhˉ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ tiꞈ piˇ leh chi hk'e maˇ te viˆ tawˆ la laˇ k'o, g'aw bai ve nawˬ. Aˬ htoꞈ ma te chi hk'e awˬ viˆ kaꞈ maˇ viˆ puiˉ puiˉ tiꞈ shuˍ sha ceh k'o nawˬ k'awꞈ baˬ sheˍ. Maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ viˆ viˆ a laˇ law k'o, miˬ hkuiˇ a hk'a k'awꞈ keu leh hk'a leh k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ leh hk'a k'awꞈ gu nuˇ leh k'awꞈ gu shawˍ ve awˬ lawn k'o hk'e leh, yawˇ G'uiˬsha suhˉ ve hpanˍ hk'e leh yawˇ hk'a viˆ ve pa taw, chi pa taw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve suhˉ ve chaw. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ g'uiˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh ve te tcuh ve hk'e le yawˇ te chehˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha awˬ yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha te tcuh ve hk'e le ngaˬ hui maˇ te k'o, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui te ve, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha hpanˍ ve nyiˇ g'aˇ ceh kaꞈ nyi nyi sheˍ. Yawˇ hui G'uiˬsha piˇ a ve awˬ liˇ teˇ maˬ ceh cawˬ ve, teˇ ceuˬ le le yawˇ hui te hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve maˇ daꞈ ve a fuiˍ daꞈ pehˍ daꞈ puiˉ tuˬ ve shiˍ teˇ cehˬ ceh taˇ caˇ k'oˆ kaꞈ, chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha k'oˆ ve hkawˇ maˇ na gaˇ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ a ve hk'e le yawˇ te gaˇ leh yawˇ te ve, yawˇ leuˆ yuˬ ve iˉ shiˍ ve yawˇ caˇ ve k'o, chi pa taw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ maˇ g'a. G'uiˬsha hpaˆ daꞈ ve, G'uiˬsha vuiˇ daꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ mehˉ k'ai ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw yawˇ k'ai ve. Chi pa taw chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ maˇ te. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha hpanˍ leh G'uiˬsha hkawˇ na tuˬ, G'uiˬsha hpanˍ leh G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve, hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ te ve pa taw, chaw kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ te tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ te ve pa taw leh, ngaˬ te peuˬ ve pa taw leh, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˇ laˇ ve k'o, chi pa taw leh G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve kanˉ, G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve kanˉ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law ve kanˉ, oˇ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le ceh, ngaˬ hui maˇ te chehˇ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui maˇ piˇ g'a ve. G'uiˬsha dawˇ a ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ hk'aw ngaˬ hui chehˇ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ cawˬ le, piˇ g'awˇ cheꞈ laˇ leh, pfuhˇ g'awˇ cheꞈ laˇ leh, cheꞈ leh maˇ naˍ puiˉ puiˉ ve ca cheꞈ laˇ k'o, piˇ g'awˇ cheꞈ k'o maˇ te, lu lu cawˬ hk'e teˇ ca te la leh shuˍ shaꞈ jaˇ k'o leh maˇ cheꞈ puiˉ leh yoˬ. Nawˬ maˇ dawˇ cawˇ ve, lu jaˇ k'o ve chaw cheꞈ meh leh, oˇ cheꞈ ve naˍ k'o, a lo maˇ te hk'e naˉ naˉ kaꞈ cheꞈ k'o leh naˍ jaˇ k'o ve le. Maˇ cheꞈ puiˉ ve k'o maˇ dawˇ cawˇ, chi maˇ cheꞈ puiˉ lo k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yawˇ maˇ cheꞈ puiˉ kaꞈ oˇ hk'e ceh lo tuˬ tuˬ ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpanˍ ve pa taw leh, oˇ nawˬ maˇ cheꞈ puiˉ law, maˇ cheꞈ puiˉ ve piˇ g'awˇ hk'a peu-eˬ mehˍ k'ai mehˉ k'ai G'uiˬsha maˇ k'oˆ le. K'oˆ gaˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ law ve chaw, nawˬ ngaˬ hui maˇ piˇ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ te k'oˆ ve tiˉ maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ te k'oˆ leh, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ a ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a miˇ chaˇ laˇ ve mehˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ tawˇ piˇ laˇ ve chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve chaw G'uiˬsha shiˍ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ la tuˬ, oˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le g'a te ve kanˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ gaˬ laˇ law k'o, teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ te tuˬ ve G'uiˬsha maˇ dawˇ law. Laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ chi awˬ 16 ceuˬ suhˍ ceuˬ cawˬ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ hpaˍ chi ve k'awꞈ pehˍ tawˆ leh 20 ceuˬ kaꞈ te mawˬ leh, 16 ceuˬ suhˍ ceuˬ cawˬ ve chi laꞈ shawˍ chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ g'a ve maˇ shuˍ daꞈ, nawˬ ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o shu a tawˇ yaw ve yaꞈ tawˇ jaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o shu a mawˬ tawˇ yaw gaˇ jaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o shu a awˬ ceˬ te piˇ gaˇ jaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o shu a awˬ ceˬ te maˇ puiˉ leh shu te laˇ ve maˇ heˆ k'o, chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ shu hk'e le te maˇ puiˉ leh, ngaˬ shu hk'e le tawˇ yaw maˇ puiˉ leh, ngaˬ shu hk'e le liꞈ hkawˇ k'a maˇ puiˉ leh, ngaˬ shu hk'e le teꞈ hteˇ maˇ puiˉ leh, ngaˬ hk'e shu g'uˇ suhˍ shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ puiˉ leh, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh sho jaˇ law tehꞈ, ngaˬ hui chi hk'e dawˇ ca dawˇ la ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ le ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ huiˉ ma htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tcuh laˇ k'o, oˇ hk'e le ve ngaˬ huiˉ ma te tuˬ loˍ ve. Oˇ awˬ kaˍ nu shu te tcuh ve, shu a G'uiˬsha te tcuh ve htaꞈ nawˬ oˇ hk'e le ca te tuˬ ve taˇ dawˇ law. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh hpehꞈ gaˇ leh nawˬ nyi ma cawˬ law k'o hk'e leh, laꞈ shawˍ chi G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve mehˍ. Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh piˇ laˇ g'a ve. Nawˬ lawˬ k'o, nawˬ loˍ k'o, a yeˇ uiˍ k'o G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve laꞈ shawˍ chi le. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ heˆ law k'o teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ ve mehˆ. Laꞈ shawˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ ve maˇ heˆ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ ve maˇ cawˬ. G'a ve, oˇ ve, g'a ve k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ ve mehˆ k'o, chi pa taw leh k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, shu htaꞈ maˇ shuˍ leh ngaˬ huiˉ ma nyi ma luˬ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a taˍ law taˇ dawˇ, ngaˬ huiˉ ma hpehꞈ g'a ve, ngaˬ huiˉ ma te g'a ve awˬ htaiꞈ G'uiˬsha te tcuh laˇ ve oˇ ve ceh, ngaˬ huiˉ ma te chehˇ law k'o kaꞈ, ngaˬ huiˉ ma chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve. Ngaˬ e ngaˬ e k'oˆ law k'o, ngaˬ hui mawˬ daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ teˇ peuˬ hkanˍ maˍ piˇ kaꞈ, G'uiˬsha dawˇ law ve nawˬ te chehˇ ve. Ngaˬ e ngaˬ e k'oˆ law k'o, nawˬ bon yehˬ awˬ loꞈ la leh, bon yehˬ awˬ ti awˬ hk'aw loꞈ la leh, chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ mawˬ leh, nawˬ awˬ ceuˬ oˇ ve yuˬ leh htaˇ hk'aˬ yaꞈ hk'aw g'awˇ keu-a, nawˬ awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ te leh daꞈ kehˬ tuˬ te-a. Nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ bon yehˬ hk'aw laˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ ti hk'a laˬ leh, bon teˇ kuiˬ awˬ hk'aw laˬ leh, nawˬ nyi leh teˇ ceuˬ ceuˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ shu maˇ te laˇ ve nawˬ mawˬ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ cawˬ law k'o, a shu te piˇ dawˇ leh maˇ baˬ leh, nawˬ yuˬ leh awˬ ceuˬ oˇ ve nawˬ cawˇ caˇ leh te g'a law k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ mawˬ laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve nawˬ te-oˬ ve pa taw leh nawˬ chaw awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ-oˬ ve k'o G'uiˬsha le, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ-oˬ ve chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ maˇ g'a, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ maˇ puiˉ taˇ dawˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma puiˉ ve hpehꞈ ve G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ huiˉ ma te law k'o hk'e leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e k'oˆ ve le, nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te peuˬ ve pa taw, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ chi ma le, laꞈ ka hk'oˆ lo ca hkanˍ suh la ve chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh, shu Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ ca te la ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ huiˉ ma htaꞈ pa taw leh, ngaˬ huiˉ ma te ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh, le, ngaˬ huiˉ ma htaꞈ pa taw leh, ngaˬ huiˉ ma te ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh shu hk'e le maˇ heˆ kaꞈ, ngaˬ huiˉ ma puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te g'a leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ nyi leh, Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ la laˇ law k'o kaꞈ, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te-oˬ ve, G'uiˬsha dawˇ law ve htaꞈ te-oˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e k'ai le, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve yoˬ law laˇ. Yaꞈ sheh k'oˆ chehˇ ve hk'e le, pfuhˇ g'awˆ k'oˆ ve pa taw leh pfuhˇ g'awˆ hk'e le te chehˇ ve laˇ. Iˉ chu k'oˆ ve pa taw leh aˉ chu hk'e le htaꞈ puiˉ ve laˇ. Htaꞈ puiˉ ve kanˉ te chehˇ laˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha dawˇ law leh hpaˍ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la tuˬ ve G'uiˬsha dawˇ law ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ kaꞈ hk'a piˇ laˇ ve le, ngaˬ hui te tuˬ ve ngaˬ hui hpehꞈ-oˬ laˇ, te-oˬ laˇ. Ngaˬ hui te maˇ g'a te maˇ hpehꞈ. Hk'e k'oˆ law k'o hk'e, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le. Caˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ hkawˇ chi ngaˬ hui k'awꞈ g'aw yaꞈ leh g'aˇ hteꞈ mawˬ ve awˬ hk'aw, g'aˇ hteꞈ g'aw k'ai lo mawˬ ve awˬ hk'aw, teˇ hkui teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ hui awˬ laꞈ g'awˇ maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ le, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te laˇ k'oˆ leh teˇ hkui teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw, bon lawˬ hkawˇ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui ca g'aw nyi k'o hk'a tawˍ leh mawˬ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ ve chi a lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ, G'uiˬsha dawˇ law jaˇ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ. Chi hk'e te leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ geh chehˇ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hpehꞈ law k'o, G'uiˬsha dawˇ law ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ hkawˇ chi nawˬ ngaˬ hui ca g'aw nyi le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve, teˇ hkui teˇ hkui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ leh ngaˬ teˇ G'uiˬsha tiˉ hpehꞈ ve hk'e le, yaꞈ nyi awˬ laꞈ g'awˇ chi kaꞈ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ tuˬ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve kaꞈ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ tuˬ, teˇ hkui teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon lawˬ chehˇ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˬ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ha lehˬ ve, G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e tawˆ la laˇ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh le, Roˉmaꞈ liꞈ 12 awˬ hk'aw, Pawˇluꞈ k'awꞈ bvuhꞈ ve hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ daꞈ ve kehˬ ve a shaꞈ teꞈ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te piˇ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha dawˇ law ve. Chi pa taw daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ taˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ ka naˇ ve 13 maˬ 34, 35 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yoˇhanˬ ka naˇ ve 34 maˬ, 13 maˬ ka naˇ 34, 35 awˬ hk'aw, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve k'o, Yeˍsuˆ chi awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ piˇ, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ law k'o, shu nawˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ laꞈ g'awˇ tawˇ chi hk'e piˇ laˇ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ chi hk'e piˇ laˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ ngaˬ hui hpehꞈ ve law k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha loˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ mawˬ tcuh laˇ chehˇ ve kanˉ ngaˬ hui te chehˇ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ law k'o, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui ciˉ loꞈ la ve pa taw, taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui maˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ maˇ heˆ le. Taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e te tuˬ ngaˬ hui loˍ ve leh, ngaˬ hui awˬ to Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw awˬ to uiˍ la ve hk'e le, co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui te ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve chaw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi hk'e ve ngaˬ hui a yiˇ maˇ te leh, ngaˬ hui dawˇ ve hk'e le, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui k'ai gaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ yuˬ k'ai chehˇ leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ, G'uiˬsha dawˇ law ve, G'uiˬsha loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te law k'o leh, ngaˬ hui lehˬ yaꞈ shu awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law leh hpehꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law leh te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui caˇ leh ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˍ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e veuˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ leuˉ ve pa taw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ ce loꞈ e ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh, hkui ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, hkui ve awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a ve chi awˬ leh, naˬ ve gawˬ ve, luˬ ve sheˆ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ponˬ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ. Laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ hkanˍ hpawˇ hkanˍ suh laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ ve awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ htaꞈ ngaˬ hui caˇ leh dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh caˇ leh dawˬ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ piˇ leh k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ. Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kawˆ htaꞈ htawˇ yawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ chi htaꞈ dawˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'aˇ tuˬ chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ pfuhˍ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ Awˬ pa ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon chiˇ mvuh. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui te luˬ te sheˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ hkanˍ hpawˇ laˇ tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh hkanˍ yuˬ hkanˍ hpawˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ bon kanˉ te laˇ. Yeˍsuˆ te laˇ taˍ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te hk'awꞈ puiˉ tuˬ, dawˇ nawˇ puiˉ ve nyi ma daꞈ ve kehˬ ve awˬ bon ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ. awˬ bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ ve awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ htaꞈ hk'a caˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve nawˬ ve anˇ tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ tuˬ, haꞈ shaˉ sheh yuˬ ga laˇ tuˬ, luˬ taˍ sheˆ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ gu laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa awˬ nu geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui hkaoˍmonˇ leh suh piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui pehˬ tuˬ yoˬ. leh suh piˇ ve htaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ law k'o laꞈ sheh chi maˇ laˇ hpehꞈ. G'a peuˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, caˇ leh dawˬ ve teˇ pawˆ le le yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw caˇ leh dawˬ k'oˆ ve hk'e, teˇ hkui nyi ma hk'aw bon lawˬ leh teˇ geh caˇ leh dawˬ-a veuˬ. Chi teˇ hkui haꞈ pehnˇ ve hpu taˇ htaꞈ shaw tuˬ yoˬ le. Haꞈ pehnˇ ve hpu taˇ htaꞈ shaw chehˇ teˇ htaˇ, shaˍ maˍ fehˇ liꞈ liꞈ hkawˇ k'a ve hk'aw shehˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ k'aˇ kaˇ ve liꞈ hkawˇ lehˬ, Yaˇ chaw liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, Nuˇ Kaˍraˍniˍ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo ngaˬ ve Jawˇmawˇ htaꞈ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ htaꞈ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ. Awˬ to nyi ma co ha g'a taˇ ve, ngaˬ ve venˇbaˆ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ, Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ leh anˇ tuˬ uiˍ jaˇ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve k'awꞈ piˇ hk'awꞈ maˇ g'a. Nawˬ htaꞈ k'awꞈ piˇ ve haꞈ pehnˇ ve i jaˇ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Nyi pfuhˇ teˇ pfuhˇ, ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ chiˇ hpu tuˬ, yawˇ ve awˬ suhˍ g'a sheˆ ve, aˉ chuˇ uˉ tcuhˍ htaꞈ g'a hk'awˆ ve, yawˇ suh ve chi nawˬ po leh ngaˬ po hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh na sheˍ. Nuˇ Kaˍraˍniˍ htaꞈ luˬ a dawˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ suh Hkriꞈ htaꞈ taˇ plaˇ cawˬ. ngaˬ piˇ. Peuˬ leh yawˇ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui tawˇ e leh Shaˍlonˍ hk'aw lo k'ai ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, 353 htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ htaˇ, bon shiˉ hkanˍ yuˬ taˉ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve hpehꞈ hk'e te yoˬ. 353. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh chaw muiˬ daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.